Moin tosamen, ik bün wedder Harm un vandaag speel ik weer LS17 op de Hollandkoort. So, nu bün ik ja in den Bosk ankamen, hett lang genoog düürt mit dat Deel. Un nu mutt ik, mit dissen heff ik noch nich arbeidt. Aha, hier kann man de Löppe, löppe. Jetzt mutt ik noch even de Länge von de Boomstämme instellen. Kann man hier doch seker ok. Ik do de mal op, ik will den bietjen länger, nich so lang instellen. Wat is denn dat längste? Ja, nee, Z mutt ik hebben. 2 Meter, 3 Meter, 4 Meter, 5 Meter, 6 Meter, 6 Meter. Ik do de op de Hälfte, ik do de mal op 3 Meter. Denn kann ik de naher beter mit de Dings verarbeiden hier, glööv ik. Wacht even. So, los geiht. De Boom is to dick för dat Gerät. Dat is ja woll en slechten Dings, wa? Ik bün schockeert. Oh nee. Stunn dat dor irgendwo, dat de nu för dicke Böme is? Dat is doch nich wohr. Info: Sehr dicke Stämme können nicht verarbeitet werden. Kleivt mi doch alle in de Mose, ey, dat is doch nich wohr. Wo is dat olle Schietding? Ja, ik ünnerbreek hier mal even kort. Ik besörg dat annere Gerät. Wo heff ik den Dings denn leggt? Wieso is de hier nich in, ey? Ja, wi seht us foort weer. Ik mutt in en anner Dings mehr so. Dat is doch nich wohr. Un wo is de? Ik will de torüggegeven. De mutt doch in Shop ween, richtig? Oder in de Garage? Bloots mal in de Garage kieken. Ik glööv, dat maakt mehr Sinn. Wo is de? De is doch gor nich in. Wieso is de nich in de Garage? Oh Mann, ey. Ja, ik besörg dat anner Deel. Ik bün glieks weer dor. Wachtet mal, bit denn. Winke. So, dor bün ik weer. Nächste Versöök. Oh Mann, den Landmaschinenhändler dor, den heff ik mit Kopp na unnern an'n nächsten Boom tackert. Un nu sien Azubi versöcht nu ganz vertwiefelt, hum dor weer von Boom oftokriegen hier. So, wacht, nu will ik immer noch de Boomlänge instellen hier. Nich op 1 Meter, op 3 Meter, harr ik seggt, dormit ik de naher in Schredder smieten kann. Bit enigermaten vernünftig. So. So, wat weer denn jetzt ofsnieden? B? Nee, anschienend nich. Wat hett he nu? Inschaltet is se, ne? Nee, is se nich. Welke Taste weer denn noch snieden? Ach, Z is Schnittlänge ändern. Ah, dat heff ik ok al hatt. X? Nee, warrt nich. Y? Inschaltet is se. Ja. Harvester abschalten, stoppen, Schnittlänge ändern, Tempomat wählen, Tempomat aktivieren. Jetzt weet ik aver immer noch nich, mit welke Taste ik de inschalten kann. Mutt ik mi doch glatt noch miene ollen Videos ankieken, üm dat ruttokriegen, oder wat? J oder K? Nee. V nich, B nich, C nich. Ach, villicht mutt ik ok höger irgendwo. Sägen, X. Kiek, is doch X, is dat. Na toll, Erfolg freigeschaltet, Holz. Dor kann ik ok wat mit anfangen. Un jetzt is immer X, is immer Dings oder wat? Ah, ja, goot. Oh Mann, dat mutt ik ok eerst weer öven, ey. Heff ik de? Nee, ik heff de nich. Holt word nie miene Lieblingsarbeit. Harr de leve Gott wullt, dat ik mit Holt arbeid, harr he mi den Forstwirt kopen laten. Stumpen is ok en beten lang, ne? Ja. Wo lang mutt man de denn laten, dormit de de snitt? Veel to hooch. Mann. Weg mit Schieten. De nächste. Dor achtern. Dat is Courseplay, heff ik jetzt ok, hett jeder dat sehn? Rüchels. Rüchelsheim, Rüchels, Rüchels. Röver. De nächste. Gott, wo lang sünd de Bööm denn hier? Hey, Boom, du muttst gor nich weglopen, ik seh di. Dat Spööl fangt jetzt al an to trillern hier, seh ji, ne? Ik heff eerst poor Bööm sneden. Ach so, dor is vörne. So. Was etwas tirilliert. So, Holt, jede Menge, weg mit de ollen Bööm. Dor kummt ja wat bi, also ik bün ja mal gespannt, wat ik dor bi rutkrieg, wenn ik fertig bün. Woveel Bööm mutt ik denn woll snieden, üm so'n Hänger vull to kriegen? Hier, de dor hett gor kene Wuttels. Hey, hier. Seht ji dat? Ha! Wat de för 'ne Schnitthöhe hier? Ik hebb di doch. So. De mutt man aver hooch liggen laten. Ja, un wenn ji weten wüllt, wo 't wieder geiht, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Ik wünsch jo wat, bit dorhen, winke, ik snie hier noch en beten wieder.